Nou bizin fier lalang kreol. Ou kone kan ou deor, ou aletranze, parfwa mo pe koze ek mo madam, parfwa nou pa konn li, nou tann kreol, nou tourne, nou rode kisannla pe koz kreol. Donk, ou bizin fer atansion ki pe koze tou, parski tansion li konpran. Se enn langaz ki ini nou, ki ofe fer nou konn nou kamarad. Se ofe enn lang ki siman de la nasion morisienn. Nou sorti dan diferan bato, diferan kontinan, me zordi nou dan mem bato. Se nou bato sa. Pena enn listwar pou bann desandan esklav, enn lot listwar pou bann desandan kouli, enn lot listwar pou bann desandan esklavazis. Ena enn listwar, se listwar Lil Moris e la Repiblik de Moris. E se sa ki nou bizin reserse. Tou ena mem drwa. E nou tou ena mem devwar. Nou konstitision dir li. Tan mo dir dimoun, zis bann kominis ki krwar sa, ki tou dimoun kapav egal. Bondie pa'nn fer nou egal, nou pa parey. Nou pa 100% parey, sinon nou ti kouma bann robo nou tou. E pa ti pou interesan. Me seki nou le, se ki tou bann Morisien, tou bann dimoun ki lor sa ter Moris la e Rodrig e bann lezot lil, ki fer parti Repiblik Moris, resi gagn sans egal. Me tou dimoun ena enn potansiel pou li fer kiksoz dan so lavi. Me parfwa li pa gagn sans. La nou ena nou kamarad Clarel Betsy. Enn de pli gran santer ki Moris finn gagne, nou ti bizin dir li enn bravo, okontrer li parmi nou. Ou kone, pandan kanpagn eleksion prezidansiel, ena dan zot sirman inn trouve, enn zour Obama pe fini fer so diskour, pe koze ek dimoun, kone televizion laba pe filme, inpe kouma MBC. E enn dimoun dir li, "Mwa, mo enn plonbie, abe, manier mo trouve, mo pou al pey plis tax ar twa." Enn foste, foste total. 95 dimoun dan Lamerik pou pey mwins tax ek Obama. Me bougenn, li pa'nn konpran. So, mo krwar vreman li pa'nn konpran. Ale pe diskit ek Obama. Obama, enn sertin moman, pe rod fer explik li. Li dir, "Be si ou gagn 250 000 dolar," mo krwar li ti dir, "lerla ou ena inpe kas, ou bizin partaz inpe, nou bizin distribie inpe." Seki Legliz dir. Pa pran tou pou noumem. Pa fer egois. Partaze. Nek li'nn dir sa bout ki nou bizin distribie inpe pou bann dimoun ki gagn, ki mwins ena sans, mwins ena larzan. Mama, papa, zot inn fer enn kanpagn enn kominis. Li fer mwa rapel kan mo papa ti retourn depi Langleter, kikfwa ou pa pou konn sa. Mo papa ti amenn bann liv Karl Marx ar li. Lepok kolonial, mo pe dir ou la. Dan so valiz, ti ena bann liv Karl Marx, parski li ti lir sa. Eski ou kone kan ti vinn Moris, zot ti bril sa liv Karl Marx la? Boukou dimoun pa kone. E remarke al, si ou refer resers, ou pou trouve komansman so kanpagn. Zot ti dir li enn kominis, li pou danzere pou Moris. Kan eleksion parsiel Beau Bassin kot Xavier ti kandida. Xavier la, mo pe dir sa divan li. Zour eleksion gramatin, Xavier telefonn mwa boner, li dir mwa, "To bizin rann mwa enn servis." Mo dir, "Ki servis?" Li dir mwa, "To bizin vinn ar mwa marse lor sime ansam." Mo dir, "Xavier, be nou fini fer enn plan." Li dir mwa, "To oblize. Bann la inn fer enn rimer, sa se mwa ki tann gagn lager kout pwin kout pie." E ena dimoun krwar. Ena dimoun krwar. E ti lor wikenn, tou li pe dir, mo pa ti kone. Mo pa li mem, sirtou sa. Zot met sa lor lagazet. Bann foste ki fer ou krwar. Mo ti rakont zistwar Bill the Shoemaker. E mo pe donn ou sa listwar la ki fer mo le ou trouv seki Equal Opportunity Act pe rod fer. Bill ti enn kamarad lekol ar mwa, mo krwar mo'nn deza rakont sa, ena dimoun kone, kifer ena dimoun pa kone. Mo dir li vit. Enn zour mo dan lopozision, mo ti invite dan Roche Bois. Enn madam ki ti invit mwa, apel Mirela. Li invit mwa dan Roche Bois, mo'nn ale, ti ena enn aniverser, nou koup enn gato, et cetera, nou bwar enpe dite, mo koz enpe ek dimoun. Enn dimoun vinn koz ar mwa. Li dir mwa, "Ki manier dokter?" Mo dir, "Korek." Li dir mwa, "Pe rekonet mwa?" Fransman, kone pe rant dan laz, wi, memwar pe ale. Mo dir, "Non." Li tir so sapo, ti enn kasket, li tir so sapo, li dir, "La, pa rekonet mwa." Me pli pa pou rekonet, non, feyaz inn tonbe. Ou pa rekonet. Mo dir, pa rekonet. Li dir, mwa, mo apel Bill. Mo ti lekol ansam, Notre-Dame de la Paix. Nou ti lor mem ban. Mo'nn kontan, mo'nn zwenn enn kamarad danfans. Ler mo dir, be ki to fer aster, Bill? Li pe dir mwa, dokter ou tousala, mo dir, non, dir mwa twa mem. Mo dir, be ki to fer aster? Li dir mwa, mo travay kordonie. Mo dir, ki manier biznes? Li dir mwa, bat lamok. Ler mo rant lakaz, mo pa dir nanye mwa, ler mo rant lakaz, mo pe rakont sa mo madam, mo dir, to kone, mo'nn zwenn enn zanfan ti lekol ansam, mo'nn zwenn enn dimoun, nou zanfan ti lekol, mem ban. Ler mo pe rakont li, mo dir, get sa, to trouv lavi. Parski Bill la, mo rapel li, mwa. Li pa ti pli bet ki mwa. Kan gagn pwin lor dikte, tousala, mo gagn 9, li gagn 9. Li pa ti pli bet ki mwa, li. Tou li ti pe fer parey. Me pourtan, mwa, mo'nn vinn dokter, mo'nn vinn avoka, mo'nn vinn premie minis. Bill ki pa ti pli bet ki mwa, li kordonie li. E li pe bat lamok. Me kifer sa? Se sinpleman parski Bill pa'nn gagn mem sans ki mwa. Li pa'nn gagn bann paran ki'nn kapav kontigne avoy li lekol, li pa'nn al liniversite, li pa'nn fer Form 5, li pa'nn al liniversite, li pa'nn fer Form 1 mem, li'nn aret lor siziem mem. Li pa'nn al liniversite, li pa'nn al deor pou al aprann profesion, sinon li ti pou kapav, li osi. E se sa ki nou pe rod korize. Parey mo rakont enn zistwar, Lamerik mem ankor. Enn zour mo ti dan lopozision, mwa ek mo madam, nou ti invite Boston, liniversite Boston. Zot ti pe invit bann ansien prezidan, premie minis, et cetera. Dernie zour, zot fer enn ti fet, parski lansien prezidan Zanbi, Dokter Kaunda, ti ena so aniverser. Alor, zot fer enn fet dan enn lotel. Zot invit plizier dimoun andeor. Me nou pe koz, koz ek dimoun, mo madam inn al koz ek lezot dimoun, mwa mo pe koz ek lezot dimoun. Enn kou, mo trouv mo madam amenn enn madam nwar pou zwenn mwa. E mo madam, li fer enn ti trik ar mwa. Li dir mwa, "I want you to meet this lady." Koz angle. Mo dir madam la, "How are you? Glad to meet you." Li dir mwa, "Dokter, mo Morisien." Mo madam fer enn trik ar mwa, mo pa'nn kone mwa mem. Ou pa pou krwar, ou pa pou konn li. Ler mo dir, "Be, ou res Lamerik?" Li dir mwa, "Wi, mo travay Lamerik mem." Li tir so kart, li donn mwa. Mo get so kart. Li direktris enn de bann gro bann konpagni ki fer investisman masif. Ler li pe dir mwa, ler mo pe koz ar li, mo dir, "Kot ou sorti?" Li dir mwa, dan Moris, li sorti Roche Brunes. Li'nn resi vinn Lamerik, li pe travay dan enn gran konpagni, so lapey. Ou pran mo lapey, Xavier so lapey, Rama Sithanen so lapey, Dokter Bibitan so lapey, minis so lapey, tou melanze, li gagn plis ki nou, li, dan Lamerik. Li'nn fer so papa, so mama, so ser, tou vinn Lamerik. E li pe travay dan enn gran firm. Sa osi, ler mo rant dan lasam lotel aswar, mo pe dir mo madam, "To trouve, get Lamerik kalite pei ete." Sa mem tifi la, si li ti res dan Roche Brunes mem, li pa ti al Lamerik, ki li ti pou ete zordi dapre ou? Mwa, mo dir ou, pli az ale, plis kapav, kifwa ti pou enn sekreter dan enn firm prive. Samem li ti pou ete. Me get Lamerik. Get kimanier li resi epanwir. Kifer bann Morisien dan lezot pei kapav resi, me dan nou prop pei nou pa pe resi? Kifer sa? Parski ena bann baryer, nou bizin aksepte li, nou bizin dir bann zafer anfas. Ena bann prezize, ena bann baryer ki nou le kase, se pourkwa sa Equal Opportunity Act la, li pou kas sa baryer. E pa krwar enn kominote sel ki'nn soufer sa, hein? Dan tou kominote ou ena sa problem la. Si enn dimoun krwar li siperyer ki so kamarad, mo pa kapav siport sa, parski pa existe sa. Zame mo pou aksepte sa. E mwa, mo panse ki li devwar lapolitik, sirtou si ou dir ou sorti dan enn parti sosialis, kouma mo kamarad Bert abitie dir, se devwar sa politik la de koriz bann inzistis de nesans e di destin. Se sa nou devwar. Nou pa kapav fer tou dimoun vinn egal, me omwin nou donn sans tou dimoun.